Mino arui Town Hall, Ukhrul Town Hall li first book fair, arui Book Culture North East eina Thawai Chahung Phungyang Student Organization na thāda book fair sāmida lei, lairik kachungkha zangda lei, fiction or novels or self-help, or naoshinaobing vangla, or kala aruila kachungkha maphutrang chi, but maphutrang chi chungkha lei chieina date 18 to 22, yeah, 23 program li 23 da shokka, 22 eina tangda sāra chili chieina rāmilu, naongarāli chiwo rāmida. Ukhrul Tangkhulnao semse jiakhava lairikwui culture ya, hila kateokha hithāda chungmeida lei, kala lairik thāda Ukhrulli chungmeida hithāda samphang chiva, ithum katamnaobing kala thāda exam thāda khaleibing ranu, o thāda khangatei khangatei ranu, hithāda kapā tharan khangachei kachungkha rālapai chieina arui eina zatvāki chili hikathā book fair o thāda lairikwui library kathā hi chungmeida Ukhrul town li leimi hi ringphāra chieina rāmilu, nathum regret mazatmara, chieina chances hi mamānghaialu, saklāk eina khuiungda khalei lairik kupot pai chieina chieina nu pai kavāralu akhama. Tongkha chichāwui ningchāng yangrok zatli, rāmamān zatmamān pung 10 to pung 5 yang khangachida, 18 to 22nd December eina tangda. Aja hi nawui